Thiti TV nai tong joto rang chani khapang takuk tibuk song ang norok loge hainai phaika tini to norok sabiman khana eba joto sabiman ya phanu ngui mano tini ka tipra season tipra idol season 2 tini chiming audition najai tongo thik mobile hall ni gandaro zonal office orono tini audition najago 1 থেকে 45 জন tini oro najaknai select khaijaknai sabuni khorang kaham hamya tini chiming borok select khaijaknai 1 থেকে 45 জনানি bisingo borok jarje songje khorang kaham no borok tini select khaiwi theater round gala round semi final grand final abot langjaknai hingke or jaga khorok busuk chapka abot saimia tabok ang oro jaga final rok contestant rok ang kok sangnai borok busuk jratui audition batai mungo chapani bagui borok busuk jratui borok preparation khalai phaika tamo mar chapnai cultural folk mamita mai goria kwbang mar chamung tongo chini tipra sani chamung ni bisingo bomai rok borok mar chapnai borok de select khalai na jarje song de select khai rohor amon chap dinai abo chung singlai nai hingke oro tabok najagui tongo tabok bisingo baksaba chabai thangbaikha baksaba borokni result naisingui tongo jehetu jarje song naisingdi hinmani ba jer chabai thangnai rok no borok tabok naisinglai tongo borokni result paisa jora hingke yang ani gandar tongo chini bukhuk yang nini mung singali boida Ani mung Risha Deborma kami ke perungsa kami bisram gonsti daria athu hinjagota acha nang thangnai bisibo pat phai mane audition no amano first nang tangai season 1 tipra idol season 1 nang archang batai thani nang tangai aro ya pisalia mane thangnai bisibo hingke afro ya sirekliya tai men bui ang saimia ge jefro choli wa afro sang saimano choli tong hone hingke season 2 or khata kedang tabok mut mar sapka antong ini 44 na 44 number hingke 45 jona sinduna ya last digi hinai mano ke belai si jora nangnai khoblai nang chamani tabok acha thangnai bisibo to nang sirekliya thiase tabok nang season 2 o nang chamani bagui chamung audition batai mungo nang taklai 2025 bisibo nang chamung batai mungo nang phaikha nini chamung rok bomhai nang bomhai ke nang preparation nang nai phaikha nanogo anjor tika ang hamke nai phika hangta bor sarmen songje tongnai rok borong no saiman sinita tam sapkha tam nang sirengkap ini ko brok na hindi kok borok ko brok no na love song na music na mane folk song mamita mon goria fo kaise tongo gatai model modern bai folk song na kampen na sapha na sirui phaikha ta ar thangai nang naras dagna jetu nang thangnai bisibo nang aro audition no phaliya ba season 1 no amona ani first time ba kisa nervous ngai nya hapeno bukakra khaima tongnai ta acha amon kaisa khagono ang to bising habjak ba thangnai bisibo bo jarsa song je audition nama jago ang bising hamani ba je sapru nang no serengpru saijeng tongoi no sengya de bana mane pal joto pal bisangor sengya bole obai kheno marsa medu nang bising hapang kheno jarsa song bisang ma bajanai photo bujangnai tarpore nang tamar chamnai rajab ding nang sajangnai apro ang saijeng tongo o bisingo ani nang khawan sogoi nang mar chamni ta ke narwas tangdi try khaidi taklai da thangnai bisigo to nang sirekliya eba jora mai phano ngi ma khana thang bisigo nang season 1 nang batai mung phaimaliya tak season 2 nang sileknya phano thangni bisigo bo ngai besang bisigo khlai phini plena bukatiya bole itu nini umur tapa bese antak 22 ram 22 ko singe 30 jara tongo mane 30 jara najago na thangni besang bisigo taibo bari roi mano saimia thangni bisigo to 25 years jora sinabo taklai hisab bari rekha 5 years bari kata abong ke 30 bosor jora najaka besang bisigo najagai phan mano mane bari roi phan namano taporo ya kuno bekhata tibi sileng pano ungke pak ampak porok jarja songnono tamani ya gulo jarja songnono tama respond kaham diri kariya ob nang naising to ni result nang result hangge ya tidin bagai nano jara mun bai bilai ka hambai mu risap lena dah hambai nano